Ore ena naa taarifa nikintobirakita ntae kira Sangida TV kintung'ua ewueji nikijo ward oombirikani arashu eselenkei te Kajiado South. Karibu Sangida TV. Kinterunye ena taarifa tolopeny ormarei eeta ina olong entoki nikijo housewarming arashu emboloto enkaji Mheshimiwa Dan Tausi nerreteni peelo ninye enetii Irmaasai. Ore kitii inewueji nitoki ake Mheshimiwa State House Controller Katoo Ole Metito abau kake meyieu apa sininye ormambuli. Ore kitonita teine nebau sininye Mrs County Lea Sankaire. Ore ake peidipi aatotoni nebolokini yiok Bishop tenkomono. Twende kazi. Papa tenkarna e Yesu, kimayian enkarna ino nikilepunye. Ashe tenkaraki esidano ino wenkitoo enkarna ino Olaitoriani. Ashe tenkaraki ena olong amu kitaanyutua naa intabawua yiok Olaitoriani. Ashe toolomon lang ootabautua olootii nkoitoi aaponu Enkai opooki ng'ae otii enewueji. Kitipika nkaik inonok ena program piirikoo yiok kinteru okiidip sii naa tenidipayu ake ore enkisisa wenkanyit neeku enino. Neboloki yiok Bishop Jackson Loloitare tenkomono. Neeku keeta esipata pee kijoki Enkai ashe eneidimie yiok mataas irkasin laijo kulo aashetisho. Amu kake enkata Enkai. Ore peidip enkomono nepuo aabol enkaji o Mheshimiwa Katoo Ole Metito. Ore peidip nitoki ninye Bishop Samuel Tinina aliki yiok ajo kamaa apa ninye Daudi naa kaing'ae arashu kaji iko. Ore yiok kira loparasak hoo nayiolo ajo etii iltung'anak kumok oleng oyieu naa nikisioyo tenkaraki kisioyo ake iyiok naa duo imbaa pookin amu iyiok naa ishoo siyiok Enkai engelunoto naa pee kimayian intae. Ore Daudi naa ole serkali neji Yesu oleishoi e Daudi. Metii ifaa oltung'ani pookin otii serkali neyanyit Enkai amu oleishoi e Daudi erikore pookin nabo enagelu Enkai. Mesisi Yesu oleng neyieu nitashe enaa Daudi. Ore peidipi ina masho enkaji tenkomono wa advice kidogo nikishuko ororei lenkai eyaka yiok Bishop Joshua Silati. Eji eewuo Olaitoriani atua yiok Bishop kake ore Irmaasai karibuni kwa neno. Ore taa apa peelotu Enkai enchoto ang nikiaku iltung'anak le tipat. Bwana alipokuja upande wetu tukawa watu wa maana. Ore kuna nikigira aisherekea tenakata nji naa ntokitin apa naisherekea iloshon ootulusoitie tenkata naado. Vitu ambavyo tunasherehekea saa hii ni vitu ambavyo vimesherekewa kwa muda na mataifa. Kake eewuo Enkai ang nisho yiok erishata kigira sii yiok aabaiki enetabaikitia apa ilayiok kulie. Lakini wakati wetu umekuja tukapewa na tunafika nafasi ambayo wengine wameshafika. Etamayiana yiok Enkai anaa peiter Enkai alo olosho lang. Mungu ametubariki tangu akanyaga katika taifa Ore ake letu. peyie kinter airuko Enkai nelotu Enkai enchoto ang. Na tukimwamini Bwana Mungu akuja pande yetu. Nejoki Enkai olosho le Israel ninyanya irng'anayio lenakop. Mungu akaambia taifa la Wanaisraeli ya kwamba mutakula matunda ya dunia. Ore peidipi ororei lenkai nejing'u Susan Moirana aisho yiok osinkolio sidai. Karibu Susi. Bye. Ore peidip Susan Moirana, mainyaaki ashuko enkang' e Mheshimiwa Daniel Tausi aa ninye apa olopeny emasho ina olong'. Toliki siyiok inkera inonok kake toduatake mingoji aidang' ajo keetae apa nilau namba 1 arashu namba 2 lakini nina enkiwanja ino Mheshimiwa Dan. Sombet Meritei Neija enarito Gloria Seleyian enaai Meritei Neitei University Daystar University School apa nisumare kaata nasuj tenkae Melio doi amu. Ewa uniform. Ore ena neji Shelmin Sindoyia netii form 4 amu idipa form 3. Ore ena ntoyie taa apa atamayiana Enkai aiturukie neji Edarison nidipa ng'ole class 8 leto sinye secondary. Ore ele jamaai lemayiolo neyia lukunya netooshiki nkaik eji Meshak netii grade 5. Erikito yiok kuna baa e CBC amu ore ele jamaai likae neji Nagolie amu ejo kewon Nagolie amu eninepu inasita endaa meraposho ninye omiting'o endaa. Eji Simel aja ashe enchom. Mainyaaki ake ashukokino Mheshimiwa Dan peisho yiok ilomon waare okuni aitoomon Irmaasai kake etejo ninye tenedol Irmaasai oobanji mayiolo nyoo neesa nyoo. Dan eji nyoo? Aata enchipai sapuk oleng amu ore paadol Mheshimiwa iltung'anak oobanji netasha eneuni ena wiki e Heita neponu tenyorrata nabanji neponu toonkejek neitaar ingarrin enye soitok aimunye irbaribarani lemeimi oshiake. Ore amu maata nanu entoki naisho ntae kake ajoki lidotii shumata ore ena nyorrata nikintodua metamayiana ntae aitulus enkarna Olaitoriani. Mainyaaki aning sininye entomononi e Daniel Ntausi eisho yiok ilomon waare okuni loipirta enchipai. Natodua duo sinye alang iputa enewuei natiaka pooki ashe nadol irkeek onyokie misisi Enkai atejo ashe ietu adol entoki naewuo aas torkisongo itu alotu aaku eniabori kake atijing'a sinanu esiana oltung'anak loosisho. Neeku atiaka ntae ashe oleng najoki ntae karibuni Bwana awabariki. Ore peidip eeta Dan oltung'ani warashu olchore lenye loiterunote apa 2004 mpaka saai 2023 eton ake aa lele. Nikinterunote apa ele payian the year 2004 amaa taa 2004 mpaka tanakata kebaiki nashoruetisho. Itu aikata kioro oltung'ani letipat ele naa kanyor oleng naa ina pee kietuo aisherekea ele sirua. Aitambua sii entii status controller. Ore ele tung'ani naa oltung'ani likinyor oleng. Mpapa ira olopeny enaang' nkunari neejia mpaka ninepu elde payian loji Dorop naa ketii Doropu ninye lomon. Ore taa ena ele nikitadua enyorra sapuk oleng. Ashe oleng tenkaraki ena masho. Ore toi nanu naa kirosotua elaiguanani arashu ele dio metaa ore nanu nara olopeny enaang' kake atadua enyorra inyi oleng sapuk sana sana. Ayiolo ajo ore enkumoi e kulo tung'anak ata hoo tenake nyornyor oldio naa tenkaraki Mheshimiwa Katoo. Ore tenkae arna nara ole UDA. Nenkae arna toi ina naata. Ore nanu najo naa nabaki ajoki olchore lai Ntausi ele pongesi. Kiritar pookin enkoitoi. Naa ekijoki Enkai peemayian pooki ng'ae pee kitiu toi yiok inji pookin amu elakwa apa eniking'ua amu emodiei apa. Neeku meeta enetiu naaji tenikishukokino aaku kuna ajijik kitii. Ore ake piikindip nena pookin wolchoreta le 204 le Ntausi neitoki ol Daniel Ntausi aisho olbishopi sawadi aisho loshi morenkitini loji orpuus kulo musito. Baraka Mungu awabariki sana kwa maombi mmenipatia kwa kunishikilia. Mungu awabariki sana. Ashe oleng. Ashe. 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 Ore ake peidip Naya ntae direct enkiwanja e siasa. Kitijing'akita taa sasa siasa. Atang'asa apa aaku chama le group branch, naaku secretary le group branch, naaku chama le CDF, naashukuni taata amu aitai chama lenyo lemasho lenkurma, nemeneja toi. Ore naate nilo ning'asa ake alo ore peeku ilotu alo retire nilotu aboitare loo le Manyanga aajo kaa moti taa epiki ene. Ore oltung'ani loloitokirok oyiolo enaitashe pairo neyiolo ajo kanyoo ajo, neeku ore oloyieu neya osipika nenyor amu eyiolo ajo sai ake oirorita. Ore ake sii oloyieu nairo nibare enaitasheiki amu eyiolo ajo sai ake oikaja, sai ake oirorita. Entia aikaja ele nkumi kinya empati kake mikimbata niata. Lakini ore eton eitu kitijing'aki siasa, nene mama eeta ninye breaking news enye, nining'o kidogo. Naa papa, olooyieyio, wastani otii enewueji, ilarikok, airorokita ntae, etasupa pookin. Kata osupa. Ore taa irpajekito kata osupa, akajo oshiake nau, ore duo ele ari litu aikata kintoki adol paitoki adol, mang'us Enkai ake ajoki ashe paishooki ena napasi. Neeku ore yiok shida nikiata amu kiata shida. Etii orgosori enewueji, aomonto taata ilarikok otii enewueji, nisulaki Katoo. Eneeta taa oshi enkiti lusiet nilo oltung'ani aim nilo atum toki, ima amu mekure kigoro. Ore ninye neboli sukuulini, nemepuo nkera sukuulini tenkaraki ele barabara. Ore Elea, naa ena yiok intomonok, kitodua tenaa musaada niakua, nikitejo ashe, kake migil aarikino yiok tenakata nikitii amu kitang'oroyie. Ashe oleng nini tina kitukuja wenkitakwenia niyaka yiok. Mwah! Anyor naleng. Mapita direct siasa. Kaisho ntae nafasi enining'o siasani yote loiroro erikito noo Mary Senator noo Leah Sankaire enining'o pookin. Neeku ore taa entoki nikinterra aajo ore iltung'anak pookin lena county oltung'ani oyieu olorika le senate kitiakitia Katoo ninyaaki iyiook nejo ele nekisuj pookin enaa ng'ole pee kitusuj ole Seki amu mekiyiolo ng'ole. Nekijoito sii ata te women rep etanyua ng'ole Katoo neyaka iyiook Leah. Nekijoki Leah ashe amu tuntukurru iyiook. Ore tenakata 2027 ore nkiasin e Leah naa nche naitetea ninye. Mheshimiwa Leah kijaa naleng. Atoning'o naaji tenkio nabo kake eton eitu asipu, kake ore ijo taa aning eji ore kunda imai are netii nabo naloito entonet lenkisimu ward. Uni. Ore kuna imai pokira uni naapuoito entonet lenkisimu ward amu metii taa te MCA lai Trump ene naa ninye naishoru apology enye amu eitu etumoki ayeu. Kake nemetii Trump etii Olekol nitoshaka Olekol peiro teniaba ina ward amu ake naa ntaa apake otii toonkulie olong'i apa naatulusoitie. Nigeri taake nkera netumi irkasin. Aing'aru apa olorika le bunge neitu taata atum. Akatii apa lewa elaata apare ake metum, meeta ake nambare te siasa, maata taa sinanu aji nelotu orbungei nambare. Kake ajo ahe tenapa kura nikinchoo. Ore ake paa nang'ari nitu alo airut amu enduata naa kaata nitu iting ina duata. Naisho irmaasai lenakop enashe amu adolta ajo imbung'ang'a nitaa iltung'anak losotu oleng. Ntokitin are ake nanu ajoki ntae paalo aton. Ormaasai pookin. Ai nairo nkutik e siasa amu ore naa teninyototo siasani naa lasima ake pee nedol iltung'anak kumok niro siasa. Kira taa yiok lapake le UDA neton ake kiuno nena apa bikoti ajo naa sinanu niyiololo nikiata tolchambai. Naa yiolo uwezo ang nikipik iropiyiani niking'uiki executive metaasa. Yiolo enkae nabo nayiaka ajing iyiok, yiolo senetai naa ntaa duo aanyu oloing'or nidipa ashomo aibung'are lekua lewa metaa etijing'a atua. Tenikijo yiok kirasiore Lenku, kiasiore amu kias aapik iropiyiani niking'uiki ninye metaasa. Ore mbaa nikitaasa, ajo taa amu ene iltung'anak oisho Enkai pee kimaki mbaa orbaribara, pee ore mpisai ng'ole nikitaasa nikitipika ndarasani, nikitipika nkariak, nikitipika sipitalini, amu etii sipitali natii Orng'osua, kitabolo sii enapa ombirikani. Neeku amaa nikijo elde ari nipik irbaribarani ketii enyamali. Amaa Etaa ilo payian entumo enteipa. Matigirata siyie amu ekirorita doi ake. Amaa toi ilo payian enkiguana enteipa? Kenkiguana nanyor iyiok eiguana ilo payian tenteipa o tenkakenya naa enkiguana elikae osho. Paa kainyoo peelotu aikoroj iyiok intoyie ormaasai sidan? Ajo nanyor intae. Kenyor iyiok ilo payian? Basi maisho ina kiguana eaku enelikae kekun. Katejo nanu ore enchama ang' naa olemetito o Ruto. Ore enchama ang' naa sirkali naing'uraki iyiok sipitali, ning'uraki iyiok irkeek. Netii oloji natoishe Women Group, nikincho sinye olturrur obo lentonet Lenkisim oji Osotua Kankere Women Group. Neeku ketii ade entent nalo sininye Lenkisim, entonet Lenkisim Ward. Najoki kuna noo mama, atejo apa enchooki kura osiligi amu ore 2027 naa kaomonu kura oonkiasin. Kinterutua aas kuna kiasin nikibaiki piitumutumu anoto osiligi ajo ekinyor intae naa ekintabaya intae. Neidipaki yiok Mheshimiwa Katoo. Eji Katoo toliki siye yiok, matejo kidimi naaji aishooi entito kake meishoori kura tenakop. Talaale! Meyieng'i enkiteng' eoro kiteng tenaang' amu layiok liodomong'i eyiang'akini nejo apa ina sunta ina tumo nejo irmoruak naa lioro kiteng pookin nejo kaja duo kiteyiang'a nejo entumo 100 nte kiteyiang'a. Najoki entoki nabo, kamaa dii pemeyieuni nalotu enaang' inyi amu etejo taa nche meyieu lemeyieu nelotu irkulie moruak loopara aitetea te kisiasa. Ore naaji enaa entito aewuo aing'oru tenaang' kang'ae najo milotu neji ing'oru ninye namna nidimayu niriuni aipungusaki yiok ormusigo. Najoki neeku duo inchoruru naaji ntoyie ninchooyo oltung'ani oishu nemimbaiki eneya elde gilata naa oltung'ani laa ninye likilo aitaiki enkang' mimbaiki ji kake imbaiki kura. Nejo irpayiani ji ena toi ninye naa iya ake nishuku ade ang'. Ilo ake awosh tenkito nishukunye. Ore ina olong' kitii ina ang' netii ninye ole Lenku ina olong' enkang' oltung'anak lormolelian te Kitengela embaata noo Mary Senator. Keji taa apa ina ang' eneng'ae? Enkang' enaji ene Marias. Nemetii oltung'ani ena kaunti lormolelian ojo mepuoi ina ang' arashu meyieng'ishoi. Hakuna. Metumi. Amu etii ake apa yie Ruto nchere taa piinepu olarikoni otii olorika laa lolotu ajo enkaji ang' egirai aoru olorika alaji lang' tayiolo tejo meeta entoki nalimu nataasa. Na ina taarifa duo kintobirakita ntae kira Sangida TV. Ore ilo tung'ani oitobira neilepie neitadou nena pishai naa keji ninye Nanyamboka.